Huria na hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tapuk kama parminggota jumolo mahita martangyang di bagasan roh tabe martangyang mahita. Amen. Marede mahita. Mari hiti-hiti guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tonde perbadia, na tumupal langit do tanaon. Amen. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot na pinangi do ni rohana, alay na mian roh di saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Amanami sa leleng ni leleng na. Asinirohamdo na mga ramoti hamis yan na sa ilaon rasi rasan waeng. Jala asinirohamdo na mga leon barita na uli, gabi hanguluan nami. Say asi maroham, say buhay marohan nami, jala lehon tondim na badiyay, asa huwatu si hamis yude panugunugami, dohot pambahinanmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame, jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Yesus kasih-Ni, asa tumunang kami, hiasi musuhi. Ayat Tuhan kami, hatami hamide, asa matuah kami, nuwanya sagote. Tangihok kamu ma patik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho, jala leling mangolo di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho.
patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiyahon, unako olo makatindakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap mangidod gogo mahita tu debata, laho mangulahon na hombar tu patikmi. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende huria. Katapotima dosata, ale Tuhan debata pargoko na sohatu dosan, jala ama para si roha, dang lomo roham midahamatian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadik kondalanna, asa mangolu ibana, ido di pangido roham. Alani ing ubainu pangido hami, saya sudah tima toru-torum, asa una mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa dami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringat tu hasisan ni dosa. Songonondo hata ni Jehova. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujau ko armu. Au napunaho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Marede mahita. Salah selamat memasuki zona merah.
Tapukama bibelta, jalata jaha mahata ni debata, nagabe turpuk epistel tuhita di parminggota sadarion, imana tersurat di Jakobus biddu 5, sian ayat sada 1 ayat 6. Marsikat sorin mahita majahasa. Jeani namora. Hamu akan namora. Tumatangis mahamu, jala mangangguhi managam hapursuhon, nanaing songgop tuhamu. Nunga busuk hamoraon muna, nunga ngit-ngiton ulos muna. Naung tasihod do sere do perak muna, jala sitindangi do pakamudo tasiki, namanggagat tu sibuk muna songon api, di papunguhamudo arta di akka ari naparpudi. Namaung-aung donani dobo muna, ima upani akka pamula namanggotil akka haumamuna, jala panjowon ni akka panabi, nunga sahat tu pinggol ni Tuhan Sebaot. Terlobi do pargado buson muna di tanoon, di pamamok kamudo diri muna, di ari pamotongan. Diumi dibunuh hamu do partigori, dan dialo ibana hamu. Ima sahatna, martua mahalak na tumangiwan hata ni dibata, jala no peapsa. Amen. Marede mahita. Tunggodang situtu, mulaon muatong, di pasahat tuhat tatuho. Dangadong petiki, marna lembatahe, ngolumi bluhin tero atukto. Say patok pamay, halani Tuhani, somat kirim balas na tuho. Debata domani danani ulami, manang na adong parbueni. Alam mo do suara ni Tuhatay, romaholas manang rohami. Sa taing ototong hatani Tuhani, mangarahon jama tutuhani. Say pato pamay, halani Tuhani, somat kirim balas na tuho. Debata domani danani ulami, manang na adong parbueni. Tahatidakon mahaporseo tai, songon nahina tindakon ni dungata sahaporseon di sandok pertibion. Rap mahita madok. Au porsea di dibata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit do tanong. Au porsea di Yesus Kristus, anak di dibata Jehova na sasadai. Ima na tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian santod di perbadia, at dorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguman na si Latus. Na matatarpadal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tubanua toro dong ditanom. Na mulak mangolo di ari patuluhon. Na manaik tu surko. Lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai. Pargogo da sohatu dosani. Di simba ibana, paima mulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsia di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doh dia sesandin di dosa, doh dia tain na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, doh dia ngoluan na sora suda. Amen. Marede huria. Jehovah
mototang Tuhanmu majaga ngulumi jauh balas birohan saleleng ngulumi ibana haroroan minasana muli ai di saringon Jesus sudena rekote alasan panoguan ni Jesus Tuhan ni. Dameni debatana sumurung sian salahut naroha ima na mga ramoti ate-ate roha dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe jamita di parminggota di bagasan sadarion dienet sian buku ni panurirang Jeremia Biddu 20 sia mamuka sian ayat sada sahat tu ayat itu Jeremia 20 sia ayat sada sahat tu ayat itu songonom mahatana tangi hokamuma odo hata ni surat na tinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akan terbuangi dohot tu akka malim dohot tu akka panurirang dohot tu sadok bangsai akan aong binuakon ni si Nebukadnezar sian Jerusalem tu Babel duk tarbuan raja jekonya dohot jolmana rodi akka napinikas akka iduk ni Juda dohot Jerusalem dohot akka pade hau dohot pade busi sian Jerusalem na tinongosna tu Babel marhite sian Eleasa anak ni si Safan dohot si Gemaria anak ni si Hilkia na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnezar raja sian Babel ninnado songono dohata ni Jehovah Zebaut debatani Israel tu saluhut naung tarbuang akan nahubuakon sian Jerusalem tu Babel pauli hamu akka bagas laos singani hamu jalapukka hamu akka porlak laos pangakamu parbuena buat hamu ma parupuan bahen jolmamu asa tumubuhon anak dohot buru hamu parohon hamu anak muna dohot buruhon hamu buru muna asa tumubuhon anak dohot buru nasida asa sopar hamu disi jala unang moru bilangam muna rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangam muna nahubaini jala tangya kok kamu nasida tu Jehovah ay molo marhasonangan putai marhasonangan ma dohot hamu ima sahatna amu kamang dohot akkai nanami sudi hita na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai persaurata di bagasan sadarion di mingguon alaniasi ni rohani debata pada mo dimutok kita mose pasadaho kita nakpedi inganat tabi ay sadarion gabi ikomulak kita mose sotokin tu pengalaman 3 bulan nok salpo ikon marminggu marsaur beribadah bersama-sama
di rumah masing-masing. Hari ini, untuk 2 minggu ke depan, kita kembali meng-off-kan ibadah di gereja kita, tetapi tetap beribadah di rumah kita masing-masing. Akibat pandemi COVID-19 ini yang belum berhenti. Bahkan maaf, ada beberapa jemaat kita yang positif tertular pandemi itu. Walau itu sebenarnya bukan menjadi tabu, bukan menjadi aib, tetapi kita juga bertugas, diberikan tugas untuk memberhentikan penularan itu. Sembari kita berdoa kepada Tuhan supaya penularan itu berhenti, kita coba bersama-sama menyikapi itu untuk memutus mata rantai penularan pandemi COVID-19 itu. Seyogianya gereja kita hari ini akan melaksanakan pesta besar, pesta tahunan gereja, untuk melaksanakan yang kita sebut namanya Pesta Kotilon. Tetapi karena hari ini kita menghantarkan ibadah ke rumah masing-masing untuk menunggu 2 atau 3 minggu, setelah itu nanti kita akan melakukan itu. Tetapi Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, tidak ada sukacita kita yang berkurang, walaupun keadaan ini masih tetap terjadi. Akamang kainang sudedo hita dingoluon naing manean maduma sada hata ni halak batak maloido maduma sarupa mai tuna sejahtera adong hasonangan ningoluna hasonangan dada pola hola diukur sian segi godang ni finansial manang materi alai molo halak batak madok naung maduma sonang dame ngoluna adong sipanganon adok sinumon adong bagas sibaga diktua ingananna marsaur dohot akka yanakonna dohot akka keluargana adong ngoding-ngodingna sonang persauranna dan adong na menjajah godang denggan pardonganonna adong hagabeonna bahkan dihaholong ya kadonganna alani denggan ni pakulingna gabe dihalomohon jolma ibana melelung di dok maduma. Di sana terdapat sebuah kesenangan yang benar-benar dia rasakan, dihilala, dinikmati, dihangoluhon. Lubi siani, makorhon, hadumaonna, ngeluna, tuaka na asing. Akamang akainang terbarita do panurirang Jeremia naung tinodo ni debata pinilit ni debata laho gabe panurirang laho mamaritahon barita haluaon nasihat debata bahkan didok melotazaha di Jeremia sada ayat 5 adorak sohu jadihod dobehod dibortian nunga hutadahiako. Ternyata Allah memilih, menentukan, membentuk, mengangkat Jeremia
Semasi dia masih dalam kandungan ibunya. Tuhan sudah tahu dan sudah menentukan bahwa Yeremia kelak akan menjadi seorang nabi. Gabe panurirang. Nadi pabakit laho mangara nabi akka bangso dohot akka harajaun. Laho mangurati dohot maniapon. Mangago dohot mangaloha. Paulihon dohot manuan. Tajahai di Yeremia sada ayat 10. Ulaun naborat ia pehon debatatu ibana songon panurirang sebagai nabi penyambung lidah Allah. Suatu saat dia akan menyampaikan firman Tuhan, suatu saat dia juga akan menegur perlakuan yang tidak baik, bahkan menubuatkan apa yang akan terjadi kepada mereka. Di tahun 586 Adorakso Kristus terbuang ala Yehuda, ala Israel. Nani wakon ni Raja Nebukadnezar paduahon. Ala talu. Ketika raja itu menaklukkan Raja Yehuda, Raja Yoyakim. Pembuangan itu terjadi selama 70 tahun. Warrama daina. Aka Nabi Nuang. Orang yang terjajah. Yang tentu sudah menjadi orang asing di tempat pembuangannya. Tengah dong kebebasan. Niaka zolma nong terdok terbuang. Orang yang terjajah jauh dari kebebasan. Mereka tidak ada kebebasan karena mereka adalah orang yang terbuang. Bekerja keras. Syukur-syukur dikasih makan. Tidak ada posisi yang hebat. Tidak ada posisi yang penting bagi mereka. Nasida, ima, akka, Nabi Nuang, nadi posisihon, tanda kutip gawe hatoban, di harajau Babil, di hati hai. Yeremia, na tubuh di tahun 627 adorak so Masehi, adorak so Kristus, disuruh debata, lahu paingoton halak Israel, halak Yehuda nadohot terbuang tu Babeli. Ido nuaing turpuk tahun marhite surat natinongos di panurirang Yeremia set Jerusalem. Tu akka pasi-pasi ni situa nakana terbuangi dohot akka malim. Dohot akka panurirang dohot tu sadok bangsoi. Akan Nabi Nuakon di sini Nebukadnezar tu Babil. Tahu nani debata adoi. Alai dipakai debata si Yeremia songon panurirang, paingoton mengingatkan, manonahon. Asa diingot nasida. Ahana naing si patu paonna. Apa yang harus mereka lakukan di tempat pembuangan Babel tersebut. Narumikot ikotong sa ingoton nasida. Paboa mangso na pinilit ni debatado nasida. Nunga ditotuhot debata sian oppo nasida. Bahwa mereka adalah bangsa yang dipilih oleh Tuhan. Itu sebabnya Allah mengingatkan lewat Nabi Yeremia agar mereka selalu mengingat dan memelihara eksistensi mereka sebagai bangsa pilihan Allah. Tak sarupa nasida tu akka bangisi ni Babel. Tak sarupa nasida tu akka bangsa-bangsa na asing. Alai nasida na pinilit ni debata. Na pinahosing ni debata, na pinabahir ni debata. Harus mengingat menjaga eksistensi mereka, nama baik Allah dari kehidupan mereka. Akamangak kainang taktokin 70 tahun. Naikot dalanan ni nasida.
naikon hilalahon nasida di Babeli. Ido baena marhite suratna di paingot Jeremia nasida molo dihabuangani hamu. Pauli hamu ma akka bagas. Dirikanlah rumah lalu tempati. Pauli hamu akka bagas. Laos ingani hamu. Disima inganan ni para sauramuna sasa keluarga. Ikomiak kamu dibagas sebagai diktua napi na jongjong muna. Jalai kodisido hamu maringanan. Bagas gawe inganan pangalapa gogo. Bagas sebagai diktua nani haporseani naik kita yakini sebagai tempat kita untuk bersekutu dan di sana juga Allah hadir. Pauli hamu bagasmu. Laos ingani hamu. Dungi buka hamu akaporlak. Laos pangakamu parbuena. Molo tunggabe akan terbuak kamu. Molo gabe dietok kamu gabe hatoban. Alai sarihok kamu nang ngolumuna. Buka hamu akaporlak. Mangulah hamu. Asadok apunamu. Asadok parbuenai. Panganomu. Kamanga kainang merdala do partikian. Iko saya merdala do partikian. Sianari tu minggu. Minggu tu bulan. Bulan tu tahun. Magodang do akada danak. Lam lanjut umur do akan dewasa. Lao do ditikina akan haung sarmatua. Generasi itu harus berganti demi generasi. Idu baina di dok maladug magodang akayana komuna pangolihamu. Maladug magodang akaborumu pamulihamu. Buat hamu ma parupuan bahe zolmamu. Asa tumubuhon anak dahot boru hamu. Asa marpino pari. Sehingga walaupun mereka berada dalam pembuangan itu generasi Yehuda, generasi orang Israel tidak terputus begitu saja. Ipauli bagas, maringana disi, marsaor disi, marsipanganol rap disi, martangiyang disi, adok tanona, adok perlakna, mangas ya nih. Jala sai marpino pari muse. Asa unang moro bilangan na. Asa unang gabe so. Maradi generasi ni bangso na pinilit ni debata. Itu terjadi. Masa doi. Aitona di debata doi. Na pinasahat ni debata marhite panurirang Jeremia naikon ulahonon nasida. Esahat tu nektikyon. Sai marpino parido. Bangsa Yehuda. Bangsa Yahudi. Bahkan di berbagai negara. Jala dihormati. Torok dozol mamadok. Orang Yahudi itu adalah orang-orang yang zenius. Orang-orang yang pintar. Terlebih lagi. Mereka adalah dari keturunan bangsa yang diberkati oleh Tuhan. Dungadong bagasna. Adok kaumana, adok perlakna. Akka nama tu adok parumainna, adok kelana. Akka doli-doli adong inatana. Marpino pari. Tak saya holani. Tak saya holani ditonahon debata tu nasida. Alai. Molo dungadong hadu maumu tong marikote hamu hasonangan ni huta habuangamuna nahuwa ini tong ma ajari hamu baik kamu mangolumuna gabe pasu-pasu tuakka nahumaliak kamu diinganan habuangamuna jala tangyako kamu nasida tujahuba mereka dituntut menjadi contoh dan tauladan. Bahkan mendoakan orang-orang yang bukan Yahudi. Asa marhasonanga kamu. Ai molo marhasonangan luati. Hutai marhasonanga mahamu.
Memang ido kamangak kainang. Molo susonang roha mangingani sada luat tonggo mapakorhon hasisogo tu iba. Molo godang to ngakadongan niba tetangga niba na somangan. Saya dong do akibat negatif nitu hita. Ala nido kamangak kainang. Di pangusung itu rupuhon, tong ditonahon. Dung di diori nasida, hadu maun nasida. Alai tong ma dipikiri nasida, hadu maun ni akan asing. Asa maju luati. Asa maduma luat habuangan nasi. Ai molo marhasunangan luati. Marsunangan ma dohot tamu. Akamanga kainang sahat turpuhot tu hita nungaing. Ito na hotok tu hita. Asa taradoti. Tapi kiri tadi ori. Aka nata hari koton. Dalata macalo siat debata. Dakolan tu halat Yahudi. Didok panurirang Jeremia didok debata. Laho pauliho bagas hita pesadaria ditonahod doi. Asa gabe bagasi inganan persaurata. Mangulah hamu. Obahi hamu perlahi. Asadok panganmu. Berusahalah agar kamu juga bisa makan dari sana. Jahala tongma makorhon pasu-pasu ngeluta tuangka nahumaliang. Buhado perjadi niak kamang kainang. Bagaimana perwujudan itu terjadikah atau tidak? Apakah orang-orang Yahudi juga sampai hari ini bisa menjadi berkat bagi orang lain? Bisakah kita juga merubah mindset orang lain menuju madopakon sada hadu maun nauli? Sipata kamangak kainang molo saya taingot marhite na madjaha Bibilon perdalanan ni bangsa Israel sa Yahudion. Babi maksa mulai pada Narubi satu tikyon sa marporangi don. Jala terdok akaut do bangso nabarani do debata apa dialog. Alay taida ma hasonangan kesejahteraan nasida negara na memet. Udok nakaning nasay ganubari baraporang alay dakpola terbarita na haraparon. Hampir tidak pernah kita mendengar berita kelaparan dari orang-orang Yahudi. Di samping mereka adalah orang-orang yang diberkati oleh Tuhan, mereka juga dimampukan untuk menjadi berkat. Godang sipata nasuhar di pikiran ni Solma alai boy di ulah nasida. Mesir yang punya sungai Nil, tetapi yang menikmati airnya adalah justru orang-orang Israel, orang-orang Yahudi. Daerahnya seolah-olah tandus, tetapi jangan lupa Bapak Ibu, Israel itu adalah negara yang menghasilkan banyak bahan-bahan pertanian. 20 tahun yang lalu Ethiopia itu adalah negara yang sangat sekarat. Sehingga setiap donasi bantuan diarahkan ke sana. Tapi jangan lupa Bapak Ibu, sekarang itu tidak ada lagi. Setelah Israel merubah tatanan kehidupan pertanian mereka. Mereka bukan lagi meminta-minta makanan, tetapi mereka sudah mengekspor makanan hasil pertanian. Banyak lagi Bapak Ibu. Gudang dopiak kamangak kainang parbue ni pangotak ni. Pargoluon ni halat Yahudi. Nagabe pasu-pasu tu debata. Idok akana jolmana akadongan na asing. Orang Batak itu identik juga katanya dengan orang Yahudi. Karena di mana ada tempat seolah-olah sudah ada orang Batak yang bisa merubah. Nabui merubah. Magabe bahkan manodangi. Mabuan sada haibaruon. Tutong-tongan ni sada luat. Bahkan di negara tahun di dok satu daerah, katakanlah sebuah kota kecil,
Kalau di sana tidak ada orang Cina dan orang Batak, seolah-olah kota itu tidak maju. Taksi hagi jakkono nih, totudo honota dea kamanga kenang ala pasu-pasu nih debata doi. Nabi nasahat na tuhita. Hasa boy gabe, pasu-pasu tuakan na humaliang. Sembari kita mencari kesejahteraan kehidupan kita, biarlah orang lain juga menikmati itu. Dungi, di dia pehita tading, di huta dia pehita, di luat dia pehita tading. Gabe saya dong hai baruon, adong hasonangan di luati. Hita pe akamanga kenang gabe marasonangan mahita. Ala molo marhasonangan dongata di luat tai. Hita pe marhasonangan do disi. Amin. Martang yang mahita. Mauliati ahli Tuhan, diatam nang saur dihami. Itonga-tonga ni parminggon nami di bagasan sadarion. Dina roh hatam manopot bagas ni saluhut akaruas ni huriam. Madohoti parminggon. Boy marede tartangiang manangihon hatam. Hatam na arga marhite tona ni debata na pinasahat ni panurirang Jeremia tuhala Jehuda. Asa pauliho bagas mamuka porlak mangulaw-laon bahkan makarikoton hasonangan ni akabangso habuangan nasida. Songonido nang tonam tuhami Tuhan. Asa hudi hori hami hula ho kami akapangulaon nami hupauli hami di hami bagas inganan nami. Dot aka keluarga nami disima hami mian. Lau mamuji pasangapoko. Hula hami akasi ulaun nami. Aisyanido hami manapu pasu-pasum. Jala dito nahoko asa lamar pinopari. Tarlumobi molo tadi kami disada iluat. Iko gabi tiruan teladan, gabi pasu-pasu hami tuluati. Asa huyai hami tong hasonangan ni luati. Asa dong dampak ni ngolu nami tuluat na huingani hami. Marhasonangan luati, marhasonangan donak kami. Dilekodo tu hami ingana Tuhan, luat bahkan bagas inganan nami dohot keluarga nami mian. Las di sido hurajumi hami, naganuk toking ganuk pari ganuk bulak ko mandongani hami. Atok pasu-pasu mahami saluhutna. Pasu-pasu nakkan nahulani tanga dohot pikiran hami. Akayanakko na dibagasa persikola pe asiro ham parabisuki ma. Tarlumobi asiro ham Tuhan. Di masa-masa ni pandemi COVID-19 naso harus suddu pesidung. Bahkan di mingguon terbaik kami ruas di HKBP bonang indah marsaur tu bagas jorom na badiai ala sayadong dope. Na tertular virus corona. Dalam nami memutus majamotto ni. Gabi upaki hami mabagas ni saluhut akaruas di nguriam lau mamuji pasangapun kuarmo. Hato masalpu Tuhan. Terlumubi. Dinaneng madapoton pesta Natal, pesta Nabalga, naikon hu pesta ho kami. Asiroham. Salpu masaluhutna. Loas mahami musim marsaur di bagas jorom na badiai. Mames tahun aka ari pesta ari hatutu bumi. Di bagas dan lasni roha marsaur do mulai akada danak satu lansia di bagas jorom na badiai. Pasu-pasu ma saluhut aka ruas ni huriam. Akana marsahi pe pamalum ma. Akana holsoan homa na mga puli. Sadog pos marohanami. Pasahato diri nami ngulu nami tuho. Naikod dong anammu, ramotammu, jala pasu-pasumu hami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajakoma hata ni tuhata. Marede mahita. Lasuhu mahita. Papunguhon pilihan. Takasahak ma pilihan na tapapungui tuhuria marhiti akka perhaladu manang situa di wekta marsada-sada manang tapasahat tu sekretariat ni huriata manang boy di transfer tu rekening ni huriata marede mahita. Oh Jesus,
Yesus pangurupi las roha Wata porseani Dowatos ni rohami Mardongalo Yesus las roha Las roha Las roha Mardongalo Yesus las roha Masedot damariho di tempat kirimoni Mardongalo Yesus las roha Molo Yesus dongani las roha Jaga ona tondini las roha Eruon mo matato Domenang ulong nai Salelending ulumi las roha Las roha Las roha Madangano Yesus las roha Masedot damariho di tempat kirimoni Madangano Yesus las roha Tatangya koma peleata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroron ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Pabasa hatami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Patibulhon harazaun mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamin na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo. Say Roma harazaonmu. Say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Udah kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.